Nangning kamatha ke, non hala ke masap ta aning oi thekthe lapen aning cheparong pen loksi dodunpo pusi nang ke nangmathai pu bako Singhon. Sitame ne masap ta ning cheparong un-e, kaike amat ta mekri meklang pensi dodunbom bako Singhon. Athe nangphansi ne ahok kanghon nangmatha tangdetlo bako Singhon. Ko-an lone ne nangphan kesung keboi nangkerapdun ke, ko-an lone nangphan kesung ahut nangkapajokdun ke, non ke nephan ke nangtingni bom bako Singhon. Lapen nephan phone anta nang-call ke blacklist anta nangjokjoklo bako. Non ke nephan ke ne phone ne nang-call dun sita waiting waiting pusi nangchethan rong tilo bako. Masap ta nangning chirui avelo bako. Ko-an lone nangphan nangkerapdun anta nang nephan masap ta nangjinso sepin pensi blacklist ta nangjokjoklo bako Singhon. Nephan ke nang jongsi nephan blacklist pen nangkhulile lapen nang-call kelo pulote ne bangso pirthe dodun ta ale avelo ko Singhon. Athe ne ahok kanghon nangmatha-et apor, non an apor ke nangtingni bom pu ke un-edet bako Singhon. Ne nangphan lason nangchongthuji pu ne chinine detlo ko Singhon. Non nang nephan nangkachongthu ason ke, non nangkachingki bom aphan masap ta chongthudet ri non Singhon. Athe hala ta ne ason ning oidun nangret bako Singhon. Lasi nangtum le chingkiji pulote chingki pame nangko Singhon. Athe ne ke nangphansi ahok pubom pu, non ke ahok kalidetsi nening si oi nangrong bako Singhon. Lasi ne bangso pirthe pen chomrong me an namji ko Singhon. Nang le bangso pirthe ning karong pen dodun pame non. Nang ne kaningje pen dodun pame non. Nephan ning pa-oilo nangpa-oilo. Sitame ne nangphan nangtingni un-e. Ko-ansi nephan ning nangpa-oiji pu sitame nangpa-oi tame. Sitame ne nangphansi ning ne arlo nangphansi doverpo Singhon. Ko-an lone nangphan kesung keboi nangkerapdun ke, nephan ke masap ta nangmatha thelo bako Singhon. Ko-an lone ne nangphan ning kachethe pen, non ke ning kachethe ason kalidetsi nening si oi nangrong bako. Athe nephan phone anta nang-call ke birta ta nang-en-e pin an bako nephan ke. Kanghon kangjinso pu ta masap ta ave bako nephan ke. Koson lone bangso pirthe kereng dun thekpo bako Singhon. Ko-an lone nangphan ne kai along dolo pusi ne jirpi jirpo le chingkidun sita, nening karong, ne kaningje pensi chingkidun bomlo. Sitame non ke ning karong pen dodun thekthedetlo. Athe nang nephan masap ta nangchematha thekthedet ke ko Singhon. Lasi ne nang kedo apirthe pen chomrong me an dampo ko. Ne ha chomrong me pen nangphan nangchonghong dingpo. Ne chomrong me along le itum chetong lonang. Non pirthe along ke netum chetong longledetlo ke ko Singhon. Lasi ne nangphan nangchonghong dingpo. Ne dampo ko Singhon. Nang kedo apirthe pen chomrong me an.